Lecture des textes 21 à 40 du Tao Te Ching, La voie et sa vertu de Lao Tzu. La grande vertu par nature suit la voie et rien que la voie. La voie est au monde des choses, illusion évanescente. Illusion évanescente, mais en qui se trouvent des formes. Illusion évanescente, mais en qui se trouvent des choses. Un mirage crépusculaire, mais habité par des essences et par de solides promesses. Depuis les temps anciens jusqu'à ce jour, son nom s'est maintenu dans la contemplation du principe des choses. Comment puis-je savoir qu'il en était ainsi au principe des choses? Comme ça. Plie-toi en deux, tu resteras entier. Incurve-toi, tu seras redressé. Sois vide afin d'être rempli. Usé, tu seras rajeuni. Possède peu, ce peu fructifiera beaucoup, ce beaucoup se perdra. Le sage embrasse l'un, à toute créature devenant un modèle. Il ne s'exhibe point et du coup resplendit, ne se justifie point, ce qui fait qu'on l'exalte, ne se glorifie point pour son plus grand crédit. Tait ses succès et par là même se maintient. Ne rivalisant point, il n'a pas de rival. Le dicton ancien, plie, tu resteras entier, n'est pas un mot en l'air. Reste entier, tout viendra à toi. Parle peu, laisse aller. Un grand vent ne va pas plus loin que le matin. Une averse, on en voit la fin avec le jour. Mais qui donc fait averse et vent? C'est ciel et terre. Si l'ouvrage de ciel et terre est sans durée, que dire de celui des hommes? Qui cultive la voie fait un avec la voie. Qui cultive la vertu, un avec la vertu. Qui courtise la perte, un de même avec elle. Or, qui fait un avec la voie tout aussitôt l'accueille. Qui fait un avec la vertu lui ouvre les bras. Et qui fait un avec la perte, alors la perte le reçoit. Manque de foi appelle manque de foi. Qui se dresse sur la pointe des pieds échancelant? Qui marche à pas glorieux couvre peu de distance. Qui fait parade de soi-même est sans éclat. Qui se donne raison n'est pas mis au pinacle. Qui vante ses talents passe pour sans mérite. Qui se targue de ses succès prépare sa chute. Ce sont là pour la voie des rebuts de mangeaille ou des enflures vaines. Tout un chacun en a des goûts, et l'homme de la voie s'en détourne. Un quelque chose était, non défini mais accompli, né avant ciel et terre, sans parole comme sans borne, indépendant, inaltérable, se jouant partout sans fatigue, en somme, la mère du monde. Ne sachant pas son nom, je le dénomme voie. Faute de mieux, je le dis grand. Grandeur signifie étendue. Étendue qu'on atteint au loin. Atteindre au loin, faire retour. Or donc, la voie est grande, le ciel est grand, la terre est grande, et l'homme est grand. C'est pourquoi l'homme est l'un des 4 grands du monde. L'homme suit les voies de la terre suit les voies du ciel, le ciel suit les voies de la voie, et la voie suit ses propres voies. Pesant racine de léger, tranquille, seigneur d'inquiet, aussi le sage fait-il excursion tout le jour, sans quitter le pesant fourgon. Malgré les échappées superbes, il reste en paix dans son intime. Toi qui possèdes 1000 chars, pourquoi te montres-tu léger? Le léger perd bientôt racine, et l'inquiet seigneurie de soi. Qui marche bien ne laisse pas de traces. Qui parle bien son discours est sans faille. Qui compte bien n'a que faire d'abac. Qui ferme bien n'use point de barre et personne n'ouvrira. Qui lit bien n'use point de corde et personne ne délira. Le sage est toujours prêt à faire du bien aux hommes, sans excepter quiconque. Le sage est toujours prêt à faire du bien aux choses, sans excepter aucune.
C'est là ce qu'on appelle suivre la lumière. L'homme de bien est le façonneur de l'homme de mal. L'homme de mal est le matériau de l'homme de bien. Si celui-là ne révère pas son maître, si celui-ci ne ménage point son matériau, le plus malin se fourvoiera. Voilà le secret essentiel. Connais en toi le masculin. Adhère au féminin. Fais-toi ravin du monde. Être ravin du monde, c'est faire corps avec la vertu immuable, c'est retourner à la petite enfance. Connais en toi le blanc, adhère au noir. Fais-toi norme du monde. Être norme du monde, c'est cheminer avec la vertu immuable, c'est retourner au sans limite. Connais la gloire, adhère à la disgrâce. Fais-toi valet du monde. Être valet du monde, c'est avoir à plein bord la vertu immuable, c'est retourner au simple. Le bloc du simple primordial est détaillé en ustensiles, mais le sage, c'est le bloc vierge qu'il adopte comme ministre, car le maître de l'art n'a garde de tailler. Quiconque veut s'emparer du monde et s'en servir court à l'échec. Le monde est un vase sacré qui ne supporte pas qu'on s'en empare et qu'on s'en serve. Qui s'en sert le détruit, qui s'en empare le perd. Les uns ouvrent la marche, les autres suivent. Les uns ont le souffle léger, les autres fort. Les uns sont vigoureux, les autres sont débiles. Les uns restent debout, les autres tombent. Le sage évite tout excès, tout extrême et toute extravagance. Le gouverneur qui maintient dans la voie ne cherche pas à primer par les armes, car primer par les armes appelle à la riposte. Là où stationnent les armées pousse la ronce. La disette a toujours couronné les combats. L'homme de bien se défend résolument, sans plus. Il ne conquiert rien par la force. Il est résolu sans orgueil, résolu sans ostentation, résolu sans provocation, résolu par nécessité, résolu sans aucun désir de dominer. Qui s'accroît est sur le déclin, parce qu'il va contre la voie. Tout ce qui va contre la voie court à sa perte. Les armes sont des outils de malheur, nul ne les aime, et l'homme de la voie leur tournera le dos. Chez l'homme de bien, la gauche est la place d'honneur, mais à la guerre c'est la droite. Puisque les armes sont des outils de malheur, il ne sied pas à l'homme de bien d'en faire usage. Si la nécessité ne les lui met en main, c'est la quiétude et c'est la paix qu'il doit chérir. De la victoire, il ne se réjouit point, car se réjouir d'une victoire, c'est se réjouir de massacrer des hommes. Et quand on se réjouit de massacrer des hommes, comment prospérer parmi eux? La gauche est la place d'honneur aux heures fastes, et la droite aux heures néfastes. À la guerre, le général de corps d'armée se tient à gauche, le général en chef à droite, égalant de ce fait la guerre aux funérailles. Sur la mort d'un grand nombre d'hommes, il est juste de mener deuil, comme il est juste d'accompagner la victoire de rites funèbres. Éternel, sans nom, la voix, petite en sa simplicité première, rien au monde ne la surpasse. Si les ducs et les princes y adhéraient, tout lui rendrait hommage. De ciel et terre en harmonie tomberait une douce rosée. Le peuple sans contrainte aucune de lui-même se rangerait. Dès qu'une institution surgit, naissent les noms. Et dès lors que les noms sont nés, c'est le moment de s'arrêter. Savoir s'arrêter prévient le péril. La voie est à ce monde ce que sont fleuves et mers aux ruisseaux et aux valles. Qui connaît les autres est avisé. Qui se connaît lui-même est éclairé. Qui triomphe des autres est robuste. Qui triomphe de soi est puissant. Qui s'estime content est riche. Qui marche d'un pas ferme est maître du vouloir. Qui ne perd pas son lieu se maintiendra. Qui franchit la mort sans périr connaîtra la longévité. La grande voie se répand comme un flot.
Qui peut lui dire à droite, à gauche? Chacun dépend d'elle pour vivre. Elle ne se détourne d'aucun. Elle s'acquitte de sa tâche, mais nullement ne s'en prévaut. Elle vêt et nourrit tout être, mais sans la servir, étant humble. Tout fait retour en son giron, sans s'asservir, car elle est grande. C'est dans l'oubli de sa grandeur que sa grandeur se parachève. Qui possède le grand symbole, tous s'en vont à lui sous le ciel. Ils n'en reçoivent nul dommage, mais sécurité, paix et joie. La musique et la bonne chère savent racoler les passants. Mais les paroles de la voix, étant sans ragoût ni saveur, tu le regardes sans le voir, et tu l'écoutes sans l'entendre, tout inépuisable qu'il soit. Ce qui est à fermer, il faut d'abord l'ouvrir, d'abord consolider ce qui est à fléchir, d'abord favoriser ce qui est à détruire, et d'abord dispenser ce qui est à saisir. Le souple vainc le dur, le faible vainc le fort. Mieux vaut que le poisson demeure en eau profonde, les armes d'un état dans l'ombre. La voix n'agit jamais, or tout est fait par elle. Si seulement prince et duc y adhéraient, toute chose mûrait de soi-même sous le ciel. Mais si quelqu'une s'activait, simplicité sans nom saurait la maintenir, simplicité sans nom et sans désir et tranquillité. Le monde siégerait alors dans la quiétude. La vertu supérieure ne possède pas la vertu, et par là même la possède. La vertu inférieure ne perd pas la vertu, et par là même la perd. La vertu supérieure n'agit ni ne calcule. La vertu inférieure et agit et calcule. L'amour supérieur agit mais ne calcule. La justice supérieure et agit et calcule. La politesse supérieure agit et, vient-on à lui manquer, retrousse ses manches. C'est pourquoi il a été dit: après la perte de la voix vient la vertu. Après la perte de la vertu vient l'amour. Après la perte de l'amour vient la justice. Après la perte de la justice viennent les rites. Le rite est l'écorce de la sincérité et de la fidélité, mais aussi la source du désordre. La prescience est la fleur de la voix, mais aussi le seuil de l'ignorance. Le sage s'appuie sur le solide et non sur la fleur éphémère. Prisant le fruit et méprisant la fleur, il rejette celle-ci, adopte celui-là. Voici ce qui jadis atteignit l'un. Le ciel atteignit l'un et devint clair. La terre atteignit l'un et devint calme. Les esprits atteignirent l'un, d'où leur pouvoir. Les cours d'eau atteignirent l'un et se remplirent. Les êtres atteignirent l'un et se multiplièrent. Les princes atteignirent l'un et régnèrent sur le monde. Si le ciel n'était clair, il tomberait en poudre. Si la terre n'était calme, elle s'émietterait. Si les esprits n'étaient puissants, ils ne seraient. Si les cours d'eau désemplissaient, ils tariraient. Si les êtres ne se multipliaient, ils s'éteindraient. Si les princes n'étaient éminents, ils tomberaient. Humilité de grandeur et racine, et bas de haut le fondement. Aussi prince et duc se nomment-ils eux-mêmes, orphelins, esselés, indigents. Verrait-il dans l'humilité le fondement? Excès d'honneur égale déshonneur. La sagesse n'est pas de briller comme un jade, ni de sonner comme un tambour de pierre. Retour le mouvement de la voix, faiblesse sa coutume, toutes choses sous le ciel naissent de ce qui est de ce qui n'est pas.